Sik paham ya? Hah, Mepau ah? Mepau ah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan aku Reni Susanti. Ini nenekku habis makan ya. Kemudian dia nggak tidur. Oh ya, di video kali ini aku nggak tahu mau masak apa. Nanti aku kayaknya masih ada sih sayur-sayur sisa. Maksudnya sayur mentah belum dimasak kayak gitu ya. Nanti aku lihat di kulkas ada apa aja, terus mau masak sayur sisa seadanya yang ada di kulkas aja ya teman-teman ya. Sekarang udah jam 2 kurang 10 menit. Aku baru mau bikin makan siang untuk aku. Ini nenekku, kalau nenekku udah kenyang. Abo, wih, ini sik pame, sik pame ya. Oh sik pala, katanya udah kenyang. Ya udah sekarang aku mau masak buat aku dulu. Mau cuci terongnya dulu. Potong tempe ya teman-teman ya. Sekarang potong terong. Ini aku kasih sedikit lada bubuk, lada kunyit, ada jahe, bawang putih, bawang merah, garam, penyedap rasanya aku kasih sekalian ya teman-teman, sama cabai.
matang ya teman-teman, waktunya makan siang. Nih, ambil sayur. Sebelum makan berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Aku udah cuci tangan ya. Panas, segone panas, sayurnya panas. Terong. Enak banget. Ini tempe sisa waktu aku goreng itu ya. Ini masih enak. Mantap. Udang. Di kulkas udang udah habis. Udah nggak ada stok udang lagi. Ini tempenya di sambal juga enak. Sekarang Hongkong cuacanya itu udah agak sedikit dingin ya teman-teman. Tempenya enak loh, terongnya juga. Cuma sisa-sisa sayur, sisa-sisa daripada busuk kan sayang ya. Enak banget. Tempenya udah kayak mau busuk-busuk gitu loh. Semangit ngono kayak jelas lek wong Jawa. Makin mantap ya. Enak banget. Nek mamaku yang tempengan iki kaya digosokne ngono kae lho guys, terus di sambal tumpeng digodhog lidah singkong enak. Lapan terakhir. Alhamdulillah kenyang ya teman-teman, udah habis. Ini buat sore aku udah nggak nyayur, kalau sisa buat besok lagi nggak apa-apa. Sekali nyayur banyak, terus bisa dimakan 2 hari kayak gitu kan, nggak perlu tiap hari nyayur ya. Terus aku lagian juga nggak tiap hari bikin konten. Ya udah, videonya aku akhiri dulu ya, sampai ketemu di video selanjutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.